tere, mina olen Mattias Naan. Mattias Naan. Oota, ärme räägi korraga. Mina olen... Kristjan Oden. Mina mõtlesin, et raadio reegel number üks on see, et korraga tuleb rääkida. Ja. Kadri-Maria Mitt. Ja siis teid aega on vähe. saab kaelast ära. Algas ilusti saade kanakott, kõik kanakottide vaatajad ja kuulajad. Kõik tiburakud ja kanakoti elanikud. Ja kõik, kes te olete puhkusel ja pole aimugi, mis päev on, siis päev on reede, kanakoti päev. Kanakoti päev, nii et pilk raadiosse või kui roolis oled, siis teele, aga kuule aga raadiot. Aga muidu võtka vaata raadiot. Tänases saates. Appi. Appi. Kas lubi on lihtsalt kinni see ninaga öeldud lumi? Just, see on üks teemadest, mida me täna kindlasti ei puuduta tänases kanakoti saates. Miks mitte magada teistpidi? Ja, mina olen maganud igatpidi, aga ükski ei... Liigume edasi. Kas moosi sai või mooni sai? On ka teema, et mida me täna ei puuduta kindlasti, sest et... Saade on kanakott. Mina tean ühte väga mitte päevakajalist teemat, mida võiks puudutada. Oh. Selleks on eelmine saade. Oh, juba jah. Nädal on möödas, nii et on turvaline. Ja kui sa just käivitasid raadio ja see paitab sinu kõrvakesi ja sa ei tea, mis saade on kanakott üldse. Või kui sa vaatad üldse. Intensiivselt raadiot ja ei saa aru, mis seda tuleb. Kui sa ei tea üldse, et meil on olemas olnud ka eelmised saated, siis see ei ole sinule see nüüd see päevakajaline teema. Nii et võid panna korraks kõrvad kinni ja ümise oma lemmik laulu. Me ootame ära. Ja, Kata, sul ikka meeldib ajaloos sorkide aina. Ja nädal minu raamatus on juba ikkagi sügaval ajaloos. Ja, meenutame siis vanu asju. Ja, eks ma siin saate postituse kommentaaride seas nägin, et tuli ohtrasti kiitust. Oh. Et ma ei ole solvunud. Ei ole, see on mina keegi. Olen natuke. Ma ei ole kunagi kuulnud kuskilt, et ega need naised tegelikult ei ole naljakad. Jah, aga ikkagi on peavad nad olema, et ei saaks riielda. Change.org tuleb kohe petitsioon. Pean inimesi kohtusse kaevama. Vabandust.ee, mõttes naan kohe esikaanel. Aga samas seal oli ka, ma märkasin, ikkagi juuti ühe saate jooksul puudust tunda naishäälest, et seegi väike trööst. No kui inimene ei näe stuudiosse, siis ma kahtlen, et paljud aru saavad, et siin on naissaate. sellised põletamised ai, siin tänases kanakotis. Tere tulemast tagasi. Ja, aga mis mul oli? Teil oli huvitavaid teemasid, et oli see, et kuidas saada sõpru ja. Tutvuse alustamine. Ja siis mul tuli, kui nüüd tohib peale eelmise saate teemasse tohib. Lisada. Meenutame vanu asju. Et teil oli jah see sükkane kohmetu vestlus jalanõude teema. Või umbes no, mingisuguse... Vahetus elatsite. Ja siis sina, ma ei mäleta, mille kohta... No see ei ole oluline enam, et kui sa oma esimese pinginaabri juurde läksid rääkima millestki mingist asjast. Ja siis mul tuli meelde, et kui ma läksin ka esimesse klassi, siis ma sattusin kokku istuma tüdrukuga, kes elas minuga samal tänaval. Et no, see tundus nagu loto võit, et wow, kuigi ma ei tundnud teda vist enne, aga no, siis selgus, et me elame üsna lähestikku. Ja siis ma olin tal esimest korda külas ja... Ma kuidagi tundsin äkki sõike side tema emaga, kes köögis süüa tegi. Et ma tundsin näest, et au, ma räägin täiskasvanuga juttu. Et, ja siis ma mäletan, et ma käisin vist mingi 4 korda uuesti seal köögis. Mul nagu uusi teemasid olt pähe. Ma läksin iga kord sama jutuga uuesti, et nii aega, et me kokku sattusime istuma. Siis mul on see hiljem nagu meelda tulnud, et nagu iga kord on nagu mark, et miks ma uuesti nagu tagasi läksin, sest ta nagu viisakalt hakib seal mingi porgand, et jah, ta on väga tore, ta ja nagu ei osanud ka midagi originaalset sellele 4 korda vastata. Mõttes kindlasti, et täitsa lõpp nagu see küll mul töötrele hästi mõjub see laps. Käib ja see on küll hea, et tammusin korraks väikse tiiru, tegin esikus, siis läksin kööki tagasi, et nagu nii hea, et me sattusime kokku istuma Katrega. See just eile nägin TikToki, et mitte öelda, et see on nagu mu enda tähelepanek TikTokis, aga ühes tüüp, kelles ütleb igal hängil, et me peaks seda rohkem tegema. Et kui on lahe häng, matkad olid väljas, juhke festari häng, telgid mõnus suvila, saab koos muruniite ja talguid teha, siis mingi vend on õlle tops käes,
peaks siukseid asju rohkem tegema , mis sa järgmine nädal vaid siis teed muidu aga noh ja vaikselt niimoodi ajad jutu kuhugi mujale aga tema kasuks räägib ilmselt see , et ma usun , et ta ei ütle seda neli korda järjest mingi 10 minuti jooksul ei seda nagu seda , mis see sõna on , desperation eesti keeles meeleheide , meeleheide , seda on näha heidame meelt , heidame meelt . aga teine asi , ma rohkem ausõna siis ei puuduta eelmist saadet , oli see noor ja vana kuu , et et kuidas tunda ära et vana kuu oli siis nagu vene keelest nagu staaröi yeah. et nagu see täht , mida ma teadsin yeah. aga see noor kuu , et sellele saab pai teha , minu meelest see on väga diskrimineeriv vasakukäelistele yeah. inimestele , aga mina tean seda , et on staari ja noor kuu on nagu juun , nagu noor . aga vasakukäelisus nagu on , ma olen kuulnud , et see on ravitav , nii et . No, siis unustage ära siis on kõik hästi . aga sa tead , kuidas , kuidas aru saada , et kuidas täiskuu on ? ei saa aru . no kui ta ajab purjus juttu ma paistan kui ta mulle ligi hakkab ajama ja, just, no, kus mu päiksekad on , päike paistab silmas ja, ja tal tuleb seda haput siukest õlle lõhna suust ja ütleb kogu aeg , et me peaksid talle rohkem tegema vaatan , istub seal kalapüügitoolis , siis on jah , siis on vist täis küll kanasõnad , kanasõnad , see on kanasõnad . see on kanasõnade rubriik , kanasõnad alustab . kanasõnad on kõik , mis tundub imelik . ja mis me ise kanadena arvame , et on teema ja ei ole teema . kanakotist näeme . ja minul on jäänud siuke kanasõna või noh , siuke kanaväljend kõrvu viimasel siuksel keerulisel valeinformatsiooni ajastul , kus hästi tihti öeldakse , et ja ma olen seda teemat väga palju uurinud internetist , et on siuke pikk nagu paus . saad aru , ma olen seda teemat 2 aastat ise uurinud internetist ja ma olen noh , järeldus on see , et me ei tohi seisukohta võtta , hakkasin 5G torni inimestele puid panema , aga see on teine saade , see on teine saade . sa just võtsid ju . ei, ma ei võtnud, see ei ole naised saunas , et miks seda teemat puudutada . no ühesõnaga jah , et mis see ühe internet nagu ei tähenda midagi , kui sa seal tuurid ja . see on sama , et keegi ütleb , et ma olen seda palju uurinud , see kõik on guugeldatav , võite minna , mitte keegi ei lähe ise tegelikult guugeldama seda ja siis valitakse endale need valejumalad oot-oot , praegu ma päris ei püüa kinni , milles probleem on . probleem on selles , et mul on see , et ma olen piisavalt siis vanakooli vend , ma olen 33 juba , kui pole ülikooli haridust , kutseharidust , kui pole rahvusraamatukogus pilte teinud ja skaneerinud endale kladesse väärtmaterjali ja oled scrollinud kuskil edu.org'is asju , mis on ka tegelikult väga legitiimsed allikad , siis paned rääks kinni , noh . aga tead , tegelikult tegelikult ma saan sust täiesti aru , sest et pärast seda , kui ma omandasin teaduskraadi , siis ma päriselt , ma sain aru , et tegelikult tihtipeale ma hakkan ise ka ütlema midagi , et milles , mida on nii mõnus öelda , sest et ma mingi kuskilt kuulsin , kuni ma saan aru , et noh , selle õpingute käigus ma sain aru , et tegelikult kõik tuleks lõpuni uurida ja enamusi asju ma ei jõua lõpuni uurida , nii et ma ei saa tegelikult midagi väita . ja kui sind häirib sama asi , siis kuula lihtsalt kanakotti ja siin ei tule ühtegi uurimust . nagu see teaduslik pool nagu , et see , et sa saaks midagi väita , seal peab olema hästi-hästi palju näiteid sellest , aga tavaliselt inimesed ütlevad seda mingi 3 näite põhjal . mul mingi 2 tuttaval oli nii ja siis see juba tähendab seda , nüüd ma saan aru , et see ei tähenda mitte midagi , et su 2 tuttaval oli nii . jep , ja see ka , et ma kuskilt kuulsin ja või siis üks ütles . meil koomikutena , peaaegu koomikutena ka see jama , et teed mingi hea pulli ära ja siis tuleb see vend , kes ütleb . Ma olen kuskilt kuulnud seda juba . see on mingi , kuskilt on , see on läbi see , et keegi on selle paralleeli juba vist ja ma olen kuskilt , ma ei tea , mis see on täpselt . siis ei tasu naerda kindlasti . siis ei ole naljakas ka , sest see oli ära juba . ja see on lihtsalt tõsi , noh . nüüd see on , kuna see oli ära , siis see on nüüd tõsi . jah , üks ütles , et see on tõsi . aga
väga huvitav , et me siia jõudsime , sest ma tahtsin täna siis kanakoti kannasõnade alamrubriigis tõstatada teema , et krokodillipisarad , selline sõna või siis väljend , mis ta siin , no ta on liitsõna , ütleme nii . Siis kuidas meil on ka kaaskoomik , kaaspoolkoomik , peaaegu koomik. Kaarel Nõmmikuga see jutuks tulnud , et inimesed tihti kasutavad valesti seda sõna . jah . et noh , valas krokodillipisaraid , mis sa selle all ette kujutad või mõistad ? Suured võlts . võlts , võlts . näed , siin juba tuligi hea . Mina sain aru , et see , et sa , no ikkagi suured pisarad ja nutsin hästi palju . vot seal ongi nüüd see , et selle väljendi algne , mis , no ütleme , et see ulatub juba Shakespeare'i aegadesse . kuskilt kuulsid või lugesid netis ? lugesin , isegi üks keeleinstituudi , see oli , tal oli konkreetne tiitel , vanem leksikograaf on kirjutanud ajalehes või artikli sel teemal ja siis , et selle algne põhjus ikkagi tuleb sellest , et krokodillil ei tule silmadest pisaraid ja sellepärast tal puuduvad pisaranäärmed või ? jah , aga või ta lihtsalt on nii rets , et ta ei nuta . Artikkel oli ajendatud dilemmast , et noh , rahva seas sa ei saa nagu takistada tegelikult seda , kuidas inimesed nagu kasutavad folkloori kinni ei hoia , ütleme nii . ja siis ikkagi umbes vist 1 5-le ehk siis ühel korral 5-st kasutatakse seda nagu järjekindlalt valesti . et suured pisarad nagu . jah . Siis lõpuks , aga sa ei saagi nagu siis midagi ei saagi lõpuks enam teha . sa ei saa, nojah , kui sa tahad kaunistada oma kõnekeelt , onju , siis sa kasutad selliseid väljendeid . samal ajal sa hävitad seda . siis sa võid öelda lihtsalt , et näiteks kui sa tahad , et suuri pisaraid valasin , siis sa võidki täpselt niimoodi öelda . jah , aga ma ei saa ikkagi aru , see kõlab nagu mingi diagnoos , et kes , nagu see peab ju nagu märgatavalt suurem pisar olema . et kas see on õige on ju , et pisaraid üldse ei olnud . oota , mis sinu probleem on , et sa arvad , et inimesel päriselt kui keegi ütleb suured pisarad , siis see peaks olema , et tal on nagu silmakõrval on teised sama suurused augud , mis on siis pisaranäärmeaugud , et nagu hästi suured pisarad . äkki see oli nohu hoopis , mida sa valed . ja siis tuligi lubi . aga see , seal samas . lubi on maa . seal samas artiklis veel lõpus mainib sellist asja , et nagu rusikas silmaauku , algselt saksa keeles see võeti kasutusele , siukene väljend ja see tähendas hoopis vastupidist , et nagu miski , mis nagu üldse ei sobi . Need olid patsifistid pärast sõda ju . mulle meeldib , kuidas su aju töötab , Mattias . töötab päris hästi täna . see oli see sõjajärgne Saksamaa , okei. Konteksti vaja ikka . mis aastal see oli , meenuta mulle . no mis ta circa oli seal mingi , mis ta teeb mingi . mis ta Sirkel oli siis ? 40 mingi teine pool . rubriik on meil kanasõnad . kanasõnad jah . no aga paku ka siit siis ühe kanasõna või . ma olen täna nii pulbitsev , sest et mul on 1 saade jäi vahele ja ma ei ole rääkinud nädal aega . sa oled nagu tulvavesi , mis on nüüd valla saanud . ma olen nagu krokodillipisarad . jaa , lina kaudu nohu . ma pakun ise siit ühe kukepea , et see on justkui nagu lihtne asi teha . kukel teatavasti tegelikult ei ole pead , nii et . mis asja ? ei , aga tal on lihtne pea siis või ? kukepea . samas ma ei ütleks , vaat see asi , mis tal lödiseb seal pea peal lõua all ka , siis päris nagu keeruline . lott on nii . hari . hari , jaa . appi , ma olen Mattiaseks muutumas . ei oota , aga kukepea , ma hakkasin , kas see on mingi maiustus ka ? ei , mis asja ? kukekomm . sina võib-olla . kukepea , vana hea , see on see sõna sõjajärgne see maiustus . ja Mattias tuleb lihtsast kodust . mis oli see siuke hea maius lutsutada ? see oli hea , kui kord aastas kukk maha löödi , siis kõik lutsisime perega 1,5 nädalat järjest . oota , aga äkki siis , ma olen nüüd siis see tüüp , et oh , see nali juba oli . see tõsine tüüp , et kas see on siis äkki sellest , et ta on lihtne nagu maha lüüa või ? samas proovi kukke kinni püüda  praegu on ja linnavõrled ikka läheb aega , et üldse . kukk on päris , ma just nägin videot , kus ta tegi sellele koerale tegi pähe nagu . aga või on mõeldud vanglas see siukene staatus . vabandust .ee vaadake siis Kadri-Maria mind . vabandan vangide ees .
on reedene aeg ja tujud on megad. On harras reede meeleolu. Varsti saab võtta korgilt punni eest ja korgilt punni eest ja hakata ise pudeliks. Ja lastakse see gin välja, tule hõõru mind. No, et lähed pudelisse, oled džinn. Ta ei olnud pudelist, ta oli mingi see kanistris. Lambis. Või see lambis, jah. Aga no, ta nägi suht sükka kanister. No, pudel, kann nägi see välja vist nagu. Vähemalt Disney versioonis. Aga päris elus, ma olen... Tegelikult tuli sellest päevavalgus lambist välja. Jah. Ta kõik vaatasid täitsa lamp, noh. Mm-hmm. Iga kord, kui tuli lambi kohast välja. Nii ongi valesti aru saadud, see on valet tõlkes kaduma läinud. Lambist tuli välja või? Lambi kohast tuli iga kord välja. Aga siis ma olen, okei, mis lamp on. Teeme kannu. Nii, kallid kaassaatejuhid, te teate, ühesõnaga, kuulajale, siis et jätkame väikest kanasõnade rubriiki. Kui te pahaks ei pane. Ja kui oled raadio juba kinni pannud, siis aitäh, et tulid. Mina üldiselt ei ole... sellele üldse against, et võiks tuua ingliskeelseid väljendeid Estonian languages, on ju, into the language. Ei ole mul seda vimma, et kohe siis kahe aastaga sureb meie keel välja, kui me casually veidi neid siis insertime oma No prolli sube sureb. Prolli, aga noh, siis oli tore aeg, noh. Praegu oli täiega enjoyable kuulata nagu, et... what you do? Muidu pole selle vastu väga, aga on üks sort inimesi. Maites tõstis kaks näppu üles sellega. Ja üks on üks. Üks sort inimesi, kaks näitasin tegelikult. On need, kes ütlevad... ühte ja teevad teist. Kes ütlevad... Muidu jumal okei, aga need inimesed, kes ütlevad, ma lähen LA-sse või ma lähen nükki. Vaat need tüübid võivad rahulikult ära jalutada minu lähedalt. Jäädagi sinna. Nükki. Nükk on ju suht eestipärane. Kui sa oleks NYC-sse, siis võibolla... See ei ole mul lingvistiline analüüs, see on lihtsalt isiklik arvamus inimesest, kes kasvab võtab. Siis võtame arvesse. Ma lisaks omalt poolt need inimesed veel, kes hääldavad hästi nagu... No ütleme, ei ütle sorry, no sorry dude, vaid sorry. Ja sorry, et ma sulle ette tulin. Et need võiks ka kohe ära minna. Ja minu mõelest paradoksaalsel kombel on hästi piinlik kuulata, kui eestlane räägib... veatu aktsendiga nagu briti inglise keelt. Siis ma tahan ta on valinud aktsendi ja briti aktsendi. Ja. No seal on ka see, et seal on siuke uimane siuke piirike, et kui inimene on olnud no, aasta poolteist elan välismaalt, siis ta ei tohiks, ei peagi tulema tagasi Eesti. Siis ta ei tohiks tagasi tulla üldse. Sa oled selle valiku teinud. aga kui sa oled käinud nagu kaks nädalat reisul ja siis tuleb siuke... Nükis käisid reisul. ei, osadel... Nükk, ma ei saa, mis nükk... Mis sa New York peab ütlema? New York. Ja. Käisime siin pöraga New Yorkis. Ja Los Angeles. Ja siis meie sellel kõõrtsilmsel sõbral Kaarel Nõmmikul, temale tahtsin ette heita ükskord, et issand jumal, sa oled ka see vend, sest ta läks oma sõbraga Portugali ja siis ta ütles... ma olen Porto reis tuleb. Ja siis ma panin talle mitu korda puid ja siis ta ütles, et ma ütles, sa oled idioot, siuke linn on ka olemas. Ta läks otse sinna linna, tundsin ennast idioodina, mitte midagi pole muutunud mu elus, tundsin ennast sellel päeval. Sa arvasid, et portugaallased hääldavad Portugal, Porto. Olen Portos. Ei, ma olen jällegi sinuga kas... selles probleemis, et mul oli ka kursaade, kes oli Portos ja mõtles, et noh, et see on nagu, noh, vaata släng vaata, et Portugal on obviously liiga pikk asi, mida öelda. Et siis noh, Porto, aga siis ma sain ka teada, et see on linn. See on vaata, meil on rubriik ka. Ja oota, teeme selle kiirelt kõlli ka või? Ei, nii loll oledki või? Nii loll oledki või? Ma olin täiesti meeles täin, mis see tulema hakkab. Oota, see on nii loll oled, see ka meeles. See on nii loll oled. Oles sa ei teada, et meil siuke rubriik on. Marknel loll oled või? Paas geograafia ju. See on Marknel loll oled või? Kas on midagi lisada siia segmenti või võtab? Siia segmenti. See oli nii algus kui lõpp. Ma võin lisada selle, et ka minu üks 10 aasta tagune sõnakasutus, mis läks väga valesti, oli see hindamatu ja väärtusetu. Ajasin oma vahel segamini, ei näinud nendel asjadel väga vahet. Ütlesin oma tolleaegsele ette palk... ülemusele. Palkurile. Tööandjale. Üleandjale.
ütlesin , et ei noh , ma olengi siuke noh , sõpradele ma meeldin ja ma olengi siuke väärtusetu vend hindamatu , sa ei saa hinnata seda väärtusetu , sa ei saa väärtust sellele panna . see on niivõrd hindamatu . samas ma peaks ütlema , et kui sa seda siiralt mõtlesid , siis ka õige sõnakasutus on , oleks olnud suht piinlik . et sul ikkagi jopas , et sul niimoodi läheks valesti . siis kui ma oma lahkumisavalduse andsin , siis ma tahtsin öelda , sõbrad hindavad mind ja ma muidu olen üldse täiesti väärtusetu inimene . sa nutsid ka samal ajal , ma loodan . No mina siia Oot nii loll oledki rubriiki ma sain üsna hiljuti teada , et kui ostad uue mingi pintsaku või püksid või midagi siuksed vähe viisakam tegumood on , siis et nendel on need taskud kinni õmmeldud ja ma arvasin , et noh , ongi noh , et praak. Nagu taskukoht on , aga mitte praak , aga vaid et said üle , et ära kasuta taskut mm. et see ei käigi vaata lahti ja ma mõtlesingi , et nagu täitsa noh , täitsa lollid on need ju , et miks nad siis kinni õmblevad , mul oleks jumala hea tasku vahepeal pintsakul , et oleks. Suure esimese hooga läksid , ostsid omale kohe selle üle õla käiva väikse kotikese. ei no ma ei saanud midagi kaasa võtta. aga mõtleme bokserid samamoodi oleks jala need augud oleks kinni õmmeldud. Täpselt, miks te siis miks... kui kasutama hakkad , siis noh , lõika ise lahti. Mis see viisakal pintsakul siis , miks need peavad siis olema kinni õmmeldud? Muidu poes kõik käpivad taskuid. Cast a breeze. See ei olnud küll hea mõte ju . Mis mõttes oli ? See ei olnud , see ei olnud hea mõte , aga 500 000 saada . Investeerisin kogu raha , aga tagasi ei saa . 3% hinnati 100 000 peale . laenu saate . Raha hääl . Krõbin. Kõl mündid ka . see on siis rubriik lollid äriideed . Äriideed , millega tõenäoliselt rikkaks ei saa . ent sa rikkaks ei tee . jah  võin kohe siit pakkuda ühe täitsa kehva äriide . No Kristjan , olen , tõmba ots lahti nüüd . Tõmban otsa lahti . Piu-piu-piu . Need nagu on viimasel ajal jälle uuesti moodi tulnud eelkulutatud teksapüksid . Oh onju . No see juba iseenesest tunduks nagu kehv äriidee . Läks läbi kellegi . aga näed keegi on senimaani silmad suured , ei saa aru , mis juhtunud on . aga mõtlen , et äkki siukene pangalaen eelkulutatud et saad kohe , et maksma hakata ei saad jah , kohe oled võlgu et sa ei saa raha ka kõlab nagu väga halb idee tundub küll , aga nagu come on , kui palju on eelkulutatud teksasid müüakse sadade eurode eest selles idees on suured augud ja muidugi olen kuulnud et need eelkulutatud teksade puhul et kui lähed maale vanemale külla ja unustad omal need püksid kuhugi niimoodi ripakile et siis on õmmeldud vanema on võtnud taskud vaata sealt ära ja nendega teinud sinna diisli kalli diislite teksadele need patchid peale augud kinni õmblenud et seda üllatust kas ma tohin siia lisada , see ei olnud mul algselt idee , aga see tuli jällegi Odeni , kuna ta on nii sütitav inimene , siis mul tuli Kätte, sa võid ükskõik millal asju lisada , see on sama palju sinu saade kui meie kõigi saade see on see konkreetne saade sama konkreetne nagu praegu see üleminek ühelt asjalt teisele Kaita vahepõige et eelkulutatud mul sellega seoses tuli konkreetne näide elust meelde mis ei ole üldse äriidee, aga oli eelkulutatud et minu siis musu nagu Maites selle meeldib öelda musu ütleb Maites musu. Samas ma juba reidsin selle lõpu ära aga noh leidis see maast selle no, see mis asjad ta panete kuule alla nikotiinipatja kes te siukse torni seal kile sees ja noh me teadsime ühte tuttavat kõõrtsilmset koomikut kellele need meeldivad ja tundsime ennast suure heategijana et saame noh maast leitud mingi korralik asi ja siis tuli välja, et nad olid kõik ära luitsutatud ja sinna pakki tagasi pandud et need olid küll eelkulutatud väga vahva praktiline nali ka ja. Aga ja. See ei olnud taotluslik mis tegi selle nagu naljakaks ma arvan, see ei oleks mõni stiililikult üks asja kindi oleks prügiviin sõbralist panen suhu aga see kõlas ma alvasti nagu mõni nagu mingi järgi viimast leitud asju sõpradele seda küll Nii, minul üks loll äriidee. Pean selle maha lugema lausa, sest see on mul nii detailselt kirja pandud.
uus versioon romaanist Jumalaema kirik Pariisis, kuhu on sisse toodud kaks uut tegelast, kiropraktik ja iluarst. Sest siis oleks Esmeralda koheselt Quasimodosse armunud ja raamat lõpeks õnnelikult. Mm-hmm. Jah, päris kehv. Aga... Seal vist peaks mingi ehitusvees ka olema, kas seda kirikut tagasi. Kõik kukkuvad alles. Aga siin on all töövõtjad ja kõik see, meil ka projektijuhid ja need on tegelikult põhilised tegelased seal. Aga see raamat näekski siis välja nagu see enne ja siis see pärast, see kus kõik pere Quasimodol ja kõik ootavad, seal tuleb kardina tagant välja ja kõik nutavad, et on nii. Ei, seal saaks teha selle lõbusa perefilmi montaasi lihtsalt, et Quasimodo nagu avaldab armastust Esmeraldale ja siis saab korvi ja siis läheb oma sõbra juurde, kes on selline hästi aktiivne, no kolmas tegelane ka veel juures sõber siis. Ja siis nad lähevad kuugi kiropraktiku juurde, siis käib ragistamine, mul on selg sirge, siis lähevad, teevad peitsa iluoppe 2 aastat ja siis lähevad õnnelikult. Aga ma mõtlesin montaaži all kohe nagu 890 filmides, kus tuleb vahepeal kabiinist välja, siis natuke on juba tehtud mõned õmblused. Ühest silmast ikka pime. Ja Esmeralda ikka näitab pöialt alla poole, kuni lõpus on see valmis Quasimodo. Väga hea idee. Väga hea kehv idee, jah. Ütlen siis veel ühe. Kas mina võin ka öelda, et mul on päris idee ka või? Jah, loomulikult. Ma mõtlesin, et teeme ringis, aga ring vist läks teistpidi käima, kui mina pärast... No me harjusime ära eelmine kord kahese ringiga. Ei, tegelikult teil oli, sul oli õigus praegu. Nüüd... Teil, oden on õigus praegu. Vaata, kui võõraks nüüd me jäänud. Nüüd paljastus saate kulisside tagune. Meil on nüüd pole nais saate juht, vaid nais toimetaja on meil. No, räägi. Aita, palun. Mul on... see, noh, need kaks pilti, et leia 10 erinevust, aga need ongi täiesti erinevad pildid. Ja siis sa pead lihtsalt 10 erinevust. Et tegelikult, okei. No, nii loll. Nii loll läbi see. Jaa, kiidan. Kas seal oleks ka sama trikk, et paned kõigepealt nurgad kokku, et võtad hakkad nurkadest lihtsalt. No, teissugune nurk on, see nurk on teissugune. Aga mõtte, kui ongi loetled seal niimoodi optimistlikult ja vaatad 9 koos ja ei leia rohkem. Üle enda kõik sama. Mul ei tuleks 5 päeva unnud vist siis, kui ei leia kaet. Kudas võimalikul, kui mis mõttes ma ei leia? No, aga okei, see, ma ei teagi, see on nii hea kehv idee, et aga proovime siis, mul on selline idee, et see on käegel, mis on suurendus klaasiga, et sa näeksid numbreid hästi suurelt ja ta näitab 2 korda aeglasemalt kella aega ja see on aegluub. Mis kell on oden? No, 18.30, aga noh. Ja, oota, ma vaatan. Või, oota, korda 2. Või, oota, ma ei tea. Mis see vale, millal see algas? Oos, kas oli 24 tundi ju, mitte 100. Aga vaata, kui lahe välja näeb. Mis kell on? Aegluub. Et saaks kaugemalt ka käe kella näha. Tead, kella aegadest rääkides, kui sa küsid inimese käest, mis kell on, ja ta ütleb, et 5 pärast 10, siis võid vihastada ja öelda, et kas ma küsisin, mis kell 5 pärast on? Mis kell praegu on, palun ütle. Mul oligi just hea põhjus vihastamiseks puudu. See on väga hea põhjus vihastamiseks. Mis see oli siis? Kellaluup ja sain õigesti aru. Vahtas! Jälle, nii, minu hollolläriide on... Vaata, kui sa võtad puu maha, on ju, mootorsaega, kas see on nüüd aastaringid või eluringid või kuidas sa kutsud? Puuringid. Ei, ma ei tea. Need, no, et sa loed, kui vana aastaringid, eluringid. Ja noid, on eluringid. Eluringid. Puu eluringid. Puu, põmm. Paneme 2 asja kokku. Puu eluringid. Puu eluringid, täpselt. Puu eluringid, et teeks puu eluringide lugeja. Sest et kui ma, no juba lapsen olid mul niivõrd paksud näpud ja niivõrd hajali tähelepanu oskus, tähelepanu keskendumisoskus,
sõna . see on kanakott . et hakkad seal lugema , kui vana see puu siis on , oled kuulnud kuskilt jälle , oled kuskilt kuulnud , et saad lugeda , kui vana see puu oli , mis just mõrvati . ja kogu aeg läheb sassi . hakkad lugema , läheb sassi , läheb silme eest kirjuks , võib-olla on väike düsleksia ka sees põhjuseks , aga teeks üks lugeja , see võib olla mingi agregaat või nagu Selveri pult , mingi äpp ja triipkoodi nagu loeks . või mingi äpp või inimene lihtsalt . keegi siis loeks need . ja loeb ju , aga jätab enda teada . ütle . ei ütle . 43 äkki võis olla . väga hea  ma arvan , et saab vimpli saab vähemalt . lõpetuseks väike tempel ja . kas oi kui loll olid , oi kui putsu . mul oli üks veel , aga . pane veel , pane veel. ega see pikk ei olegi , mul on lihtsalt kaks sõna siia märgitud , kuiv muda maadlus . see on lihtsalt liiva sees siis või see mulla sees . mulla sees . mõtle kui seksikas . väga seksikas ja tempel alla kohe . kinnitatud . Bladiloos . ma kuulsin Bladiloos . Bladiloos . nii , oleme jõudnud sinnamaale oma saatega , et on vaja loosida välja plaadid , mis me oleme siin välja kuulutanud kunagi ammu-ammu . üks plaat oli MDF ehk Music Design Follower või midagi siukest . ja teine oli Kadri Maria Mitti poolt toodud stuudiosse üli rets plaat . raamitud kahelplaat ja omakorda veel kaunistatud . või nagu jah , ühesõnaga seal oli see nagu vanarahvas armastas öelda , jah . jah , just , oleme leidnud üles kõik meie armsad kanatõmbajad . Instagramist . telemängule kohaselt olen mina nüüd riietatud bikiinidesse . bikiinidesse ja hoiad hakkan... käes üleval mingit silti . jah , ja hakkan osutama . kanakott on seal . ripub seal sildi otsas . nii , Fortuna , teeme niimoodi , et mul on siin ees kõik need osalejad ja siis ma küsin teie käest , et Kata , ütle üks number ühest mingi maani . jah , ära palju liiga ütle . ütle kolm . neli . vale . ei , okei , üks , kaks , kolm , neli . nii , Naan , ütle üks number ka mingi väiksem . alla kümne . alla kümne näiteks . Naan , siis on ka bikiinides . jah , mul on ka see . kott peas , kanakott on peas . kott ripub . nii . seitse . seitse . üks , kaks , kolm , neli , viis , kuus , seitse . Siim . Siim . võtame Siim. Internetti . ei tohi perenime öelda või ei tohi jah ? Siim . kõik Siimud tulevad . Siim . rebima plaati muidu . kas teed märke ka mingi kuidagi mingi pildi sellest Siimust , äkki mitu Siimu seal ? jaa , selle ma teen küll . nii , ja Siim võitis siis Music Design Follower MDF plaadi . see jääb ootama siin traasi kohe valvelauda , paneme su nime ilusti peale . ja enda nimed paneme ka peale . jah , rikume ära selle . ja ütleme kohe ära , see ei ole Siim Kallas , nii et sul ei maksa siia hiilima tulla . jah , oma kohvriga . nii , ja teine plaadiloos on vaja teha niimoodi , et Naan ütleb ja see on see sinu see kahvelplaat . ma mõtlesin , et ma juba tegin , okei . ei , ja teine läheb teisele . nii , Naan , üks number ühest mingini . ma panen jälle seitse . seitse , üks , kaks , kolm , neli , viis , kuus , seitse , nii , põmm , ja Katja ütleb palju . kaks , üks , kaks . oi , keegi Karmo . Karmo võitis kahvelplaadi . kahvelplaadi , teada-tuntud see plaat . ja palju õnne . palju õnne . samuti sind oli see Karmo jah ? jah . Karmo jääb see plaat ootama valvelauda , kui sa ei tule sellele järgi , siis helistatakse mulle , ma pean sellele ise järgi tulema , nii et palun , Siim ja Karmo , tulge oma plaatidele järgi . aga kas ma tohin ühest asjast rääkida ? räägi . kuna saatekuulajad siin
teemaks tuli, siis ma tõstataksin, tungsin. Selle veel ühe lugeja kirjades algatatud teema. Et mis võiks olla kanakoti selline käe žest tervitus, mida võibolla introvertsemad inimesed saaksid kasutada andmaks märku, et mina nad on saate kuulajad. Nagu eelmine saade mainisime, siis meist väga professionaalne on nüüd näidata üks teisele neid liigutusi, mis olla võiks. Selles tuleviku formaadis, mis on raadio. Aga ma arvan, et see võiks olla siuke. Selline. See on päris hea. Üks käsi on siis, ühe käe sõrmed on tehtud just kui koti suuks. Niimoodi siin niimoodi täis nurga all on siis ütleme vasak käsi. Ja teine käsi oleks nagu küünar nukini kotti ja siis sobrab seal. Niimoodi. See on päris hea ja see ei ole üldse piinlik teha. Oden võib sellest video ka teha. Ja Oden teeb sellest video. Räägime ja kus juures. Ma veel lisaks veel nii palju, et võid sinna juurde teha häält kaka nagu kanakott. Ja et siis peaks kindlasti iga inimene aru saama, et ollaks ühel lainel. Ehk siis mõlemad käed peavad olema vabad, kui sa tuled poest ja sul on ostukott käes, siis ära hakka loimusi tegema. Tegelikult sa võid ostukotti ka, aga siis ei pruugi aru saada. Siis me vaatame, et see on ju ostukottis. Täitsa, otsib tuplat ilmselt. Sama kuulab hoopis teist saadet. Küll tal on kõht tühi poest välja kohe käsi kotti. Kannatagu siis koduni. Kannatatagu. Veel ennem, kui me midagi muud teeme. Teeme seda sama asja edasi. Teeme selle ühe asja veel. Mul on nädala singl vaja välja kuulutada. Ootame pünaves. Jaa, täpselt. Ja see kord on selleks... Jared Leto. Palju õnne, Jared! Jared, mul on nii hea meel sulle. Ja, Jared, kui sa meid kuuled, mida sa kindlasti teed, siis sinu mõlemad plaadid ootavad sind all valve lauas ja võid neile, tule järgi ennem kui teised võited jõuavad. Ja enne Siimu ja Karmat jõuad, siis need on sinu omad Jared. Jared. Vale häbi. On. Mul on ka vale häbi. Või õigemini, kas just peab olema, on küsimus. Point ongi, et ei peaks olema. Aga räägime siis seikadest, kus me oleme tundnud vale häbi, kui seda ei oleks pidanud üldse tundma. Justament. Nagu näiteks, juhtus kellegi niimoodi. Ja, et ostis poest suuri kilekuti täis koroonasid, neid õllesid, väiksid suvised õlled, oli ilus ilm ka ja oli minek sõprade juurde ja oli vaja osta neid palju. Kas ma võin pakkuda, kuidas läks või? Las mees räägib loo lõpuni, Kata. Nii, ja oled need ladunud sinna kõik ilusti sinna lindi peale ritta. Need kolisevad kõvasti ja need on väga-väga palju. Ja siis avastad, tõstad pea ja avastad, et sinust eelnev klient, just kes seal maksab enda asjade eest, on su tuttav kuskit kaudu juba siuke vanemas eas. Ja siis vaatad, oi, nüüd on küll piinlik. Aga siis sa näed, et ta ise just maksis poki eest ja siis mõtled, tegelikult ju ei peaks, aga ikkagi on. Oota sellepärast, et tema näeb, et sa joota palju või see, et sa kardad, et ta arvab, et sul läheb temast paremini. Et sa saad lugada, et... Küll Matja see peas võib olla keeruline elada. Ma tean, aidake. Vaat ise endast puhkust võtta ei saa, et ei oska sind aidata. Ja see oli selline väike vale häbi. See on küll vale häbi.
No, kuidas teil on sellega? Minul on üks vale häbi, mis ma olen tihti tundnud, sest et sõpruskonnas, lähikonnas on taimetoitlasi. Ja lihasöömine taimetoitlase eest tekitab minus... Nüüd siis, noh, selle segmendi lõpus saame aru, et see on vale häbi, aga hetkel ehitan siis nii üles, et on häbi. Vale häbi on... Ma ei saa sellest pealkirjast vist siia maani aru. See oligi mõte, et ei saaks aru. Aga seal sellises olukorras lihtsalt väntsutad seal liha taimetoitlase kõrval. Suust pritsib rasva mööda lõhuga olemal. Rasva, mida tema pole 5 aastat näinud juba. Ja väike häbi on, sest hakkad endale peeglisse vaatama, et tegelikult ma ei tea, kust see liha tuli. Tegelikult tal tõesti tema elustiilis võibolla on mingisugused eelised kindlasti ja tervislikumad ja loomasõbralikumad asjad. Mina ei ole siuke, et kindlasti talust peab võtma ühe pere mingi... Sina tead liikmed. Maa liikmed ära. Sina tead neid maa. Sa tead neid maad, siis paremini jah. Ja siis, aga see on ainult siis, kui taimetoitlane kõrval on. Lähed koju, siis kohe jälle. Kadund. Laste vinkud kappi ja luu üdi sööma. No viinereid võid sa vabalt süüa, sest seal ei ole liha. et seda võid ilma vale häbita süüa. No. Mõistetav, mul on ka söömisega üks... seik, mis on võibolla natukene ma ei tea ka, mis ta on. Et kas teil on mingisugused asju, mis teile maitsevad või mingisugused kombinatsioonid asjadest, mis on nagu natuke liiga imelikud, mida te teiste ees ei sööks? See kõlab nagu... See on hea. Nii, ei mis ole. On, mis sulle meeldib? Üks asi, mis mulle väga meeldib, mida ma mitte sellepärast, et mul on nii häbi, vaid ma ei viitsiks seletada. Tihti ongi see, et mingid asju ei taha teiste eest teha, ma ei viitsi seletada, miks ma seda teen. Ja siis, kui ma kuskil seltskonnas, ma ei teeks kunagi asja, mis minu jaoks on täielik maius, õigemini 2 asja. Üks on keefir aroomisoolaga. Okei. Ja teine on natukene ekstreemsem vahukoor. Nagu mitte see vahule löödud, aga nagu see vahukoor nagu vedelana. Ja siis sinna on aroomisoola pannud sisse. See on minu jaoks eriline maius. Okei. Ma näen teine nägudest, et peab vist häbi olema päriselt. Ei, see on hea, siuke vale häbi. Ja ei pea olema, ei. Minu kunagine lemmik lõunasöök oli must leib, merevaik, juust, majonees peale juustule, siis sinna panna üks kuhjake purgi maisi, mis on konservis olnud, ja siis 3 viilusprotte. Proovige, kallis kuule ja nagu, proovi. Et kodus muud ei olnud süüa. Nii nagu enamus toite ajaloos on sündinud. Ja, sprotidiga on küll aga see. Aga sa oled siis poodi minnes mõelnud, et täna tahan seda, siis ostad kõiki neid komponente. Ja. Vaat see on jah, see on see õige, see sa ja. Tead, millest ma räägin. Sandwich putka avama. Aga see läheb ka võibolla sinna lollide äri ideed alla. Ainult seda või kutsa. Saaks ilma sprotitab on. Sprotiga on küll see värk, et iga mingi, ütleme, kord kvartalis peab sprotti saama. Et mul on tunne nagu on kuskil mingi sprotis Afrika kehas, mis on tavai, et nüüd kähk on vaja. Ja siis lähed poodi, ei tea isegi miks, võtad selle sprotti karbi, lähed koju, sööd terve selle sprotti karbi tühjaks ja siis on jälle nagu, ütleme, paar kuud rahu majas on ju. See on natuke nõrk võistleja siin praegu sinu poolt pakutav. Mul on maitsad sprotid. Mul lihtsalt tuli meelde sellega, et sprotti peab sööma. Mulle tulevad igast asjad kogu aeg meelde. Ja te lubate mul rääkida, nii et ma luban sinu. Ja eriti ajaloost tulevad sul meelde igal. Ära üldse alusta. Nii, aga see oli siis vale häbi või? Vale häbi. Mul on neid veel. On veel, jah. On, jah. Aga pane ära veel. Kas sa tahtsid rääkida veel või? Kas on mingi päris variant ka pakkuda peale sprotile? Ei, sa jõudsid, sa läksid muidugi see teema kõtse kuhugi teise kohta, nii et ära siin tule midagi. No see on vale häbi, kui saad midagi hilises eas teada. Nagu näiteks, et need taskud, mis on kinni umeldud, et need tegelikult võid lahti teha niidiga. Aga täpselt, mis põhjusel sai ka see segment algatatud, et ma saingi aru, et tegelikult väga vabastav on tunnistada, et oled loll. Ja siis sa midagi ei ole varjata ja siis saad ka aru, et täiesti suva on. No muidugi, aga sa ei pea kohe loll olema, kui sa ei tea midagi. Jah, kui sa ei tea enamus asju. Sa lihtsalt ei tea ja ma arvan, et ma ei tea enamus asju. Ja.
Pole lihtsalt midagi teada. No kuidas sul veel on selle vale häbiga? Selline noh, väga levinud termin inglise keelest, ma ütlen, meeldib guilty pleasure. Guilty pleasure. Ja, siis näiteks, et muusikapalad, mis on nagu minu mingi guilty pleasure ja filmid ka näiteks. Et see on nagu sellest, ma nagu, miks ei või meeldida mingi lugu? See ei ole ühiskonna normidele vastav. Tihti need ongi just ühiskonna normidele vastavad lood ja siis, aga siis mingid inimesed, kes siis arvavad, et nad on natuke paremad, siis ütlevad, mingi salaja kuul on Selena Gomezi. BFM-i tudengid, sa arvad. Kui sul veidigi häbi on, siis oled, sa pead ennast ka kõrgemaks sellest. Ei, ma räägin, et sellest kui nähtusest, mitte et minu mul nagu on. Okay, ma pigem olen selle poolt, et kuula oma seda, noh. Boy Street'i. Jah. Poiste tänav. Jah. Oleks meelest ära, mis see oli. Boy Street, ma arvan, kõik said aru, mida sa mõtlesid sellel. Mul on, DJ Bobot. Ja, sa rääkis poest ostmisest. Boy Street. Poest ostmisest valehäbi on siia maani, 33 olen, on preservatiivide soetamine. See on nagu siuke, väga piinlik. Väga piinlik. Nagu, et, ei, need on, ei, nüüd pole mulle, nüüd on naine tahab. Naine tahab, ma ise ei kasuta. Naine kodus teeb seda trikki, et paneb selle pähe ja puhub minal ja teis. Võite hiljem YouTube'ist vaadata. Te võite YouTube'ist vaadata, naine teeb. Täna on presku puhumist teisipäev, mis saa teha seda. Kuule, aga vaata, kui hea on siit kohe küsida see küsimus. Kas, kui nüüd on see vaata viibe makse, ta on küll mõnda aega eksisteerinud, aga alguses, kui see tuli, siis olid vaata need punktid, kuhu sa pidid seal selle aparaadil olid, kuhu sa pidid panema selle kaardi, need olid osadel külje peal ja kuskil taga ja siis sa tuled oma kohmetult selle no nii hakkad seda panema ja siis paned ja midagi ei juhtu ja siis sa ei tea et kas mul ei tööta see või mis värk on ja siis näed, et see ikoon on seal külje peale ja et, no nüüd on juba saada aru, et sa no, paad igale poole seda ma selle sajase presku pakiga nüüd kus see käib? Need pole mulle musu tahtis. Musu tõmbab need pähe omale kõik. Ja see oli aja. Siin nii tehtigi või? Aja ratas. Kõik inimeste poolt tehtud. Mis on küll leida või? Välja kaevamised. Vanad asjad. Vanad asjad. Vanad asjad. Vanad asjad. Kui on aja, kui on aega, siis on lugu. On ka lugu. Siis on lugu. Jah, see on selle saate lõigu slogan. Justament. Jah. Tõmbame siis seekord selle sametise ajaratta jälle tagurpidi käima ja liigume lausa eelmise aasta tuhande esimestesse sajanditesse. Ja Katja lendas minema. Jah. Selle ratta tõmbasin liiga kiiresti käima. Täna ma tahaks isegi kokku miksida võibolla kaks rubriiki. Ajaloo DJ. DJ ajalugu. DJ Mitt. DJ Mitt. Et teeks väikse callbacki siis kana sõnadesse. Et sõna hunnitu. Hunnitu. Olete kuulnud. Kana hunnitud on igal pool. Ja lehma. Lehma hunnitud. Et no, Mattias noogutas, aga ma olen imestunud, et... Hunnid, noh, Attila ja. Jah, aga no, kas sa teeldad sõna tead muidu? Ei, hunnitu nagu. Jah, see on omadussõna. Seda siis ei tea. Ma mõtlesin, et see on nagu, jah, ei tea. Ei, hunnitu on nagu tore põhimõtteliselt, lihtsalt. Hunn on siis mitte tore. Vaat see oligi see, miks ma seda puudutada tahtsin, et ma isegi googeldasin, et kas on siis seotud selle sõnaga. Aga oli kirjas, et algupära teadmata. Miks tore asja on hunnitu? No aga minu geeniusaju on ikkagi see, et hunnid ei olnud väga toreda inimesed. Nende pärast tuli on ju see Antila kataloog. Oja nüüd tansensiks tagasi võid. Ja noh, no, tõid ikkagi tuska inimestele ja kui on hunnitu, hunnitute. Siis nüüd on nagu vaenlaseta olek, tore, mõnus. Ja väga hästi tegid sa jälle sujuva ülemineku, nagu mul kõik orkestreeritud siin oli DJ-na.
regepasunat tõmbame käima korraks . Kas tohib rege öelda ? vabandust.ee et hunnid siis noh , teatavasti siis ongi tuntud oma siukse jõhkruse poolest , nagu me oleme kõik nagu harjunud mõistma neid kui sellise vägivaldsuse sünonüümina . jah , hunnid õnnetust . jah , ja lehmahunnid samamoodi , ka agressiivsed . aga hiljuti või noh , millal see siis nüüd oligi , tehti mingisugune uuring . Uuriti siis ajalugu , nagu inimestel mõnikord kombeks on . internetist . jah , aga need olid vist need , kelle vastu Maitlasel ikkagi austus on , et päris kraadiga inimesed uurisid . ja natuke hakkas kahtlane tunduma , et ma leidsin ühe artikli , kus siis alguses on kohe selline aforism , et ajalugu kirjutavad võitjad . ütleb levinud aforism , ehk siis , et aga siis , et mis teha siis , kui võitja ei olnud kirjaoskaja , et siis et hunnide kohta on peamiselt kirja pannud ajaloo siis kibestunud roomlased ja siis kui ajalugu uuriti , siis selgus , et suht normid tüübid olid tegelikult . aga kas hunnid siis tegid maalinguid lihtsalt või ? et joonistasid suure hunniga hobuseid või ? no said ära siin susata . arvake , kaua ma ootasin . aga kutid , ärge saage must valesti aru , et noh , hunn Attila tõesti oli väga jõhker ja noh , ka ühtlasi karismaatiline väejuht , aga samas hunnid ise ei olnudki eranditult väga jõhkrad , vaid nad lihtsalt chillisid kohati niisama , aga täitsid käsku ja . aga mulle lihtsalt meeldis see sõnastus või see , et Cambridge'i ülikooli arheoloog siis luges roomlaste kirjeldusi hunnidest ja tundis seal ära mitmeid kibestunud kaotajate vaatenurga märke . ja siis ma kujutasin ette , kuidas need roomlased olid . täiemallid olid need . Nad ei oska kirjutada ka . aga kirjutan ma neile siis . küll vaatame siin natukese aastate pärast . kuradi barbarid . Need olid kommenteerijad . aga siis ongi see jälle nii nagu need krokodillipisarad ja rusikas silmaauku , et midagi ei ole teha , et hakkab veerema üks selline võit nägemus ja nii ta siis läheb . Jah. nii et sorry hunnid . Sorry . Sorry . Sorry . Sorry täiega hunnid , te olite jumala cool'id tüübid . vist mõned . roomlased ei saanud aru . no aga teeme siis selle sujuva ülemineku . lõpukõlli jah . sujuva ülemineku lõpukõlli . kas sul on pakkuda või ? sujuv üle . see oligi nii sujuv , sa miksisidki nii sujuvalt , et ma ei saanudki aru , et kaks teemat oli . selles mõttes üks hunnitu oli see üks teema . jah , just see on järeleaitamistund on iga segment minu jaoks lõpus . siis kui ma ütlesin kodus tuli jutuks , et tuleb saade , kus on siis ainult , tuleb lastesaade ja siis minu elukaaslane ütles , et väga hea , siis on üks saade , kus Mattias saab kõigest aru ei saanud siis teha . okei , ajaloo segment saab nüüd selle kõlliga meil ilusti läbi . ajaloo loor hakkab vaikselt jälle peale vajuma . ma kuulutan . kirjutame siis . vanasti . kuradi hunnid . reega . Nad on nii paremad hunnid olnud . mina olen väga hunnid . ma olen roomlane . las nad kõik arvavad , et hunnid on valmis . Nad ei oska kirjutadagi . vanad asjad . kuulad Raadio kahte , saade on Kanakott , mina olen Mattias Naan . ei , mina olen Kristjan Oden . ja mina olen ka Mattias Naan . ja kuulad saadet , mis on sama konkreetne kui H&M-i riided pärast esimest pesu . väga konkreetne , see ehk siis see küljeõmblus hakkab natuke kõhu peale liikuma . jah , ja kõik on Maxi kortsus . ja kuidas sul see H&M-i pulmaülikond oli ka ? Mitte. Ei olnud pestud veel . vaikus vihane odenib . just , ma olin vist kummal juhul . mu naine on stilist . nii , noh . aga see oli see valehäbi , mitte et HM , vaid et see on ebaeetiline võib-olla . Just , jah , ja täpselt , hea päästekas , ma juba kaevasin ennast HM-i . saade , mis on sama ebaeetiline saade , mis toimib peamiselt sweatshopide jõul . täpselt ,
me ei kirjuta ise midagi . Teeme kavandi ja saadame . Ärme sinna otku lähe . Odavast materjalist laseme kokku klopsida . Kanakotis seisukohti pole . Kanna mida tahad , kanna mida tahad . ja me istume . Vaba maa veel seni , kuni seda on . Ma nagu maailm , maakera üldse olemas . selle positiivse noodi pealt liigume . head aega . mõnusat nädalavahetust . ei , ära pane kinni . ära pane . Tahtmatud solvangud oleks selle meil siuke . siuke rubriik , mida ei olegi varem olnud . jah , täpselt . oi , on . on , muidugi on . ammu oli . ammu oli , see on nii kaua eemal olnud . see on sama vana nagu ajalugu . vanad asjad . ma saaksin sujuvalt siia sobitada ühe oma väikese , mis see siis on , nalja oma lavalaudade aegadelt . ahah , nii . Dest , aega Dest ja mõtlesin , sellepärast oleks see ka tore , et Mattias seda kindlasti teab , kuigi ta enamasti ei kuula kedagi teist kui iseenda . jah , aga Odenit me ei tunnegi nii kaua , et ilmselt sina ei tea seda üldse . et mul oli kunagi selline siis sihuke väike vahejuhtum , et olime ühel korteri peol ja hakkasime sealt kuskile klubisse liikuma ja siis mina ja siis üks mu mees tuttav läksime enne , jõudsime teistest nagu teistest enne teisi jõudsime ma pole seda ammu rääkinud jõudsime õue ja siis ootasime seal natuke ja ta ei ole mul nagu üldse siuke lähedane sõber selles mõttes ja siis noh , ta niimoodi siukse üks silm natuke vidukil natuke kerges joobes vaatas mind natuke ja siis ütles , et Kaita , tegelikult oled sa suhteliselt kena tüdruk et seal olid lihtsalt kõik need astmed , et tegelikult suhteliselt kena aga noh , mulle see oli hästi siiras moment , sest et noh , me oleme tõesti natuke siuksed eri maailmadest inimesed no, ja tema see... jaoks mina olin ilmselt tõesti lihtsalt mingisugune bee, nagu noh , mingi seltskonnas mingi malts, ja, malts. Mingi malts ja siis ta äkki vaatab , et oota midagi läbi ühe silma midagi nagu oleks aga noh , tegelikult ju oled suhteliselt . aga see nii jäigi jah . no põhjusega ainult ei paguti raadios tööd . eks me kõik oleme selle pärast . aga sealt ma tahtsin üle liikuda siis edasi . selles mõttes see ei ole enam nagu tahtmatu solvang , vaid et meil kodus sellistes turvalistes tingimustes sageli läheb väga teravaks sihilikult . ja näiteks väga levinud on see , et ma ei tea , kuidas ma nüüd seda alustan , ühesõnaga ma toon teile kohe konkreetse näite , et ma hiljuti ütlesin siis oma musule. Et noh , ta vaatas külmkappi ja siis ma ütlesin , et ma panin selle juustu ikkagi karpi , et ta ei laperdaks õhu käes . ja siis ta ei pidanud kaua mõtlema , kui ütles , et õhu käes laperdav juust on su strippari nimi et selliseid meil kodus liigub päris palju . Neid saab väga kergesti tuletada . Teil ka kõigile siis kodus see siuke tore mäng kodusse . otsi miskit külmkapis , mis veidikene haiseb või laperdab ja see on sinu strippar . mis on su musu strippari nimi ? ja pane talle strippari nimi . näiteks need sokid seal maas . ma panin selle põrandalapi sinna kuivama , et ta ei haiseks . siis ongi haisev põrandalapp . põrandalapp . ripud toru ümber ja. . jaa . mul on üks veel väga klassikaline , mida ma arvan , kõik on elus naisisikud võib-olla . ja ka ei tahaks kohe nagu üldistusi teha . aga teen . et meeste suust sageli kõlab repliik , et hakata välja minema ja siis ta vaatab , et nii mõtledki tulla või ? ja kas enam mitte , enam mitte . mida see tähendab ? ja ongi 2 tundi otsas kodust välja liikumisel . mis siis veel meil on sellist põnevat ? no mind ei ole keegi tahtmatult solvanud , ikkagi väga tahtlikult .
Tadikast. Mul oli see, ma ei tea, kas see läheb solvangu alla, aga no siuke tekitasin ebamugavust ja oma kursakaaslase ees, kes oli just saanud isaks. Võibolla ma olen siin seda rääkinud, võibolla ei ole. Nii et vaatame. Nägin üle tee oma kursakaaslast, kes oli saanud just isaks. Rohkem meid väga ei sidunud kui ülikool ja väisatud ülikool ja siis et fakt, et ma nägin Facebookis, et ta sai isaks ja siis üle tänava hõikasin niimoodi, ta oli mingi 50 meetri kaugusel. No hei, laps ja on siis elus. Tahtsin, ma jooksin juhe kokku, ma ei oska suhelda nii kui nii pool võõrastega. Tahtsin küsida elus ja terve ja jätsin poole pealt poolele. Laps on siis elus. Ja siis ta oli... laiutas käis, muidugi nelus. Kus küsid sellist? Ma mõtlesin, et vaata, see naiste puhul on ühesõnaga väga vaata sketchi nagu tee, mida minna, et kui sa ei ole kedagi mingit tüdrukut näinud mõnda aega ja siis näed teda ja küsid, et noh, et varsti beebi tulemas on ja tuleb väga vihane, ei! Ei. Ja, et see on ka üks... Ei, joon ja söön palju lihtsalt. Paks olen. Aga mehe käest võid küsida niimoodi, et kui tead, et on värskelt saanud, beebi on sündinud värskelt ja ta ikka paks on, siis küsid mehe käest, et noh, võõras laps on või et miks sa ikka paks on. Taasmatud solvangud! Nii, et tulen kohe välja nonsensiga. Alkohoolikust naljamehed, kes tahavad ennast parandada, et nad oleksid paremal, saaksid parema elu järje peale. Alkohoolikust naljamehed, kes tahaks parema elu järje peale. Kaarel Nõmmik. Tahaks, väga tahaks. Mõtlesin naljamehed. Aga midagi parmuga võibolla. No, parm ongi juba alkoholik selles mõttes. Jah. Jah. Sobib sinna või? Ei ole. Tegelikult. Okay, jah, selge. Siis ma selle sõnaga rohkem ei... Noh, tulistan ära või? Tulistan ära. Ampulli vennad. Tõesti. Entusiastliku inimese hüüdnimi oma G-punktile. Korrata palun. Entusiastliku inimese hüüdnimi oma G-punktile. Hee! J-punkt! Kas annan mulle pool punkti? Miks olnud oma? See on tema J-punkt! Keegi, kes üritab kellestki teisest head muljet luua, aga... ühtlasi on ta ka mitte pidulik disainer. Otsa. Oh, me oleme siin sügava jaata. Ürita pead muljet luua kellegist teisest. Ja ta on mitte pidulik disainer. Ja lisaks. Samal ajal. Kes need mitte pidulikud maal saad on, kus seda saaks võtta? See on mingi nimi, ma arvan. Ei. Ah, ei ole. Ah, siis see on sõna. Sõna. See on disaini... Aga ma proovin küsimuses designer. Mitte kasutada seda sõna, mis on vastuses. Imago freelance designer. freelance designer. Need on ju mitte pidulikud. Ja, no, väga... jah, trussikute väel. Üks selle segmendi parimaid osi on need valed vastused. Korona design. maine kujundaja. Maine. Vaata. Maine. Ja, just, sain aru. Sain. Mina ei saanud. Nagu maine kujundaja. Nagu ebamaine kujundaja. No see oligi see mitte pidulik, et nagu... Aa, nagu maa... Maine, no okay. Lihtne. Maine. Ja. Oh, see on lihtne öelda. Ei, me ei ole ära arvan. Tore. Jah, tore. Nii, mida küsib eesti keele filoloog raamatukogus?
seal mingi üssi on vä? Jep. Ei, ta küsib, et au, on üssi. Kui juures mina mitte suisatajana üldse ei mõelnud seda niimoodi, aga kogemata kukkus välja, paljastan oma rumaluse. Jaa, aga täitsa nagu aga hästi. No. Ma poleks elu sees arvanud, et see on niimoodi vahe, et tulistad. Mu arvast oli nii keeruline, et ei arva elu sees. No. Aga mina olengi keeruline. Mu pulmud käivad üles alla praegu. Sest ma nägin ilusat naist. Aruga. Silmad käisid korraks silma koobastest välja. Nii. Katkend konnatiigi politseinikust. Katkend. Mingi lõik midagi või? Lõik. On lõiguga midagi või? Ei. Ei katkend konnatiigi politseinikust. Politseinik konnatiigis. Ta on politseikonna, ülikonna... Ülikonnaga meelits. Kas see põhimõte ei ole see, et küsimuses ei tohi seda sõna olla? Jah, ei ole. Ma unust ära nüüd konnad. Ei, nüüd see on nii-öelda, see on siuke, võib öelda... Aga see ei ole reegel. Ei, see on... See on minu reegel. See on närtsiva eesti keel, ingliskeele varjunditesse langeva eesti keele sõna. Aha, English on sisse viis. Frog midagi. Frog police. Ma ütlen siis... Kogukonna. Frogiment. Fragment. Fragment. Ja jälle panin huupi. Täitsa võib sa oled täna tules. Jaa, aga kogemata. Et mitte kasutada inglise keelt. Tule peal lause. Mul on jahutootest räppar. Jahutootest räppar, oota. Manna. Mitte strappar. Strappar. Aga manna on ju. Makaron käib mööga. Kas oli manna või? Ei. Ei. Jahu... Oh, päris hea vastus, aga... aga manna on jahu toode või? Jah, on ju. On või? Manna jahu. Osa päris kui nii loll või? Täna on ull mashup nendest segmentidest. Äkki nisu minaaž äkki. Ma arvasin, et arvate kohe ära selle. Aga nisu mina on jahu. No. Pasta Rimes. Pasta Rimes, muidugi. Oi. Ja see on väga hea. Ja. Nii, veel muusika valdkonnast. Ei. Okei. Ma teen ühe teise muusika valdkonnast. Niimoodi. Herman Hesse kaasaegse muusika väljaanne. Üks raamat, mis räägib kaasaegsest muusikast. Herman Hesse. Herman Hesse. Jälle midagi. Nii. Hunt. Mis sa ütlesid? Ah? Mis sa ütlesid? Ei, no Steppi Hunt, aga see on see originaal. Jah. Nii. See ongi see. Ei. Steppi... No, väga lähedal. Hunt Screamsil. Ei. Taab Steppi Hunt. See on jah. See oli nii see ju rippus teil ees. Ja. Aga mina jäin sinna kinni ja monokooli inimesed, et nagu Stepp Tants. See ma kuulan kodu Stepp Tants. Kaasaegne noortemus. Hollywoodi kulda ei astu. Ideaalne Steppi imitatsioon oli praegu. Kui muusikust lagistamist pole. Märjade tuhli, märgade tuhlitega. Märjade. Nii, vaegnägijate häälitsus selgemini nägemiseks. Näe! Ei, see on see. Oh, jah, okay. Ja samat häälitsus saab kasutada siis, kui toit on liiga tuline ka, kui hästi kiiresti teha. Ei, see on siis, kui on... Siis lähed prilli tuduseks. See on üks teine moment, mis sa teed. Muidu sa teed... See oli siis, jah, et ei tekiks valesid. See on see hääl, mida Mattias teeb siis, kui tal on see leib või merevaik, juust, maisi, hunnik ja sprotid. Ja majonees. Ah, majonees. Ja siis on... Seda aitas mul musu koostada, seda eelmist. Musu. Mm. Tere, musu. Tere, musu. Tervitused sulle. Hea, hästi koostatud. Jaa. On veel lansed, liitub veel. No, tai. Mulle ei ole. Ah, ma võin mängida. Kuna me siin mussilainel oleme niimoodi, et laste raamat tuntud Eesti räpparist.
reket üksi maailmas. Väike Orop. Järgmine valitan. Suur papa. Lihtsalt. Cool D üksi maailmas. Oleks mu järgmine variant. Bert Brinkenfeldi päevikud. Bert ei räpi. Nii. Oota, kes meil veel siis on? Mis siis on? Mis siis on? Jaa, nii. Mis selle nimi oli? Ma ikkagi laseks natukene teinud, natuke mõelda. Jaa, see on hea küsimus, et, mulle tahan väga arvata. Aga mul ei tule selle räppari nimi meelde. Tahaks temaga midagi pakkuda? Ühtegi räppari nime ei tule meelde. Oota, kes on see... No üks on ju, päris elust on Nublu, ju. Mingid Nublu seiklused. Ei, see oleks liiga lihtne. Oota, see on ikkagi põhimees. Põhimees, kõige põhimees üldse. Genka midagi. No okei, no nii põhi ei ole. Ta on peaaegu nagu sama. Ütleb sama. Ma ei taha nüüd kedagi seal. Mul on kramp peal, ma päriselt tean tegelikult rohkem. Kool tee midagi. No ütlen siis ära, mis me siin... Shallis imedemaal. Aga kus juures, ma ei oleks teda nagu räpparina vist osanud. No ma ei tahtnud sinna niimoodi vihjet anda, et mingi poeet ka siis oleks olnud kohal. No aga sa esitsidki valesti küsimus. Ei esitanud, ma esitasin niimoodi. Ei, tegelikult tänu sellele sai häid variante, ma arvan. Aitäh sulle. Ja kui ta kutsus ennast Shallisiks, siis ta oli rohkem räppar. Okei, jah. Ma olen jälle maastan steppe tantsuajastus. Varsti on ta Janek. Nüüd muisupalus ühe lugeda teile. Nii, kelleks tahtis puuviljast tekkinud õhutuul suureks kasvades saada? Puuviljast tekkinud kõhutuul? Kõhutuul. Kelleks tahtis puuviljast tekkinud... Vilja puuks, jah? Puuks. Kus juures sinu musuga seoses oli üks päev hea anagramm tema nimest. Televisioonis kõlas, mulle meeldis. Mul on see meelest juba läinud. See oli mingi diiler. Mingi diiler, jah. Vaadake, Stigi ja Silveriga ring, oli see ring. On, jah. Ma arvasin, et ma ütlen selle ja nüüd on kohe naljakas, aga mul ei olnud see meeld. Klassik kata. Oota, see mingi diiler midagi. See, mis oli, noh, keegi tegi hästi. Sa tead neid asja. Jah. Mul on mäletud. Kõlab nagu minu stand-up. Kas paned Oden ühe veel või tõmbame otsa kokku naansensi või selles osas? Taate veel ühte või? Paneme ühe veel. Okei. Nii. Koerte grupeering, mis võitleb neid vaigistavate omanike vastu. Koertele ei meeldi, et neid vaigistatakse. Nad võitlevad selle vastu. Haukuv revolutsioon. Me oleme muusika teemal. Teemas endiseks. Endiselt. Teil mõtlemise oli ka, sest kuule ei näe, mis me teeme. Mis see siis on? Koerad on võtnud kokku ennast ja teinud grupeeringu, et ei, me ei taha, et meid vaigistatakse. Nad võitlevad selle vastu, suisa. Neil on nagu barrikaadidele või tänab No. Ei, tragistame, mis tragistame. No, tuleb. Foo Fighters. Tänase kalakoti nonsense muusika eri peaaegu. Nonsensi see välja juhatav küll võikski olla kus juures tõesti. Ma nii ei osanudki nagu mõelda. We go together.